khapani takuk tai bukuk chong belai kheno wana ma singcha naidi malkhung bolong bisingo sabai sukur bujak chong khlaijak man phaika obo wngkha gotna chong khnamani hatai kotorni simi je o malkhung malik rok pun sikok pun khogoi phaimani thik Champanagar outpost o sokpai kheno outpost bwskango kasuna thangtani Champanagar outpost ni barricade sabayoi o malkhung phaimani yang koktoma chong mankha oboni bisingtoi o PS wngkha obo jirania PS khobjago tai outpost wngkha Champanagar bolong bisingo naidi malkhung sabaijak ma ke manthakya malkhung number wngkha TR01BZ0373 o malkhung bugra tabuk kharjak riang thangga tamhun sanai tabuk belekhen wana ma singcha obo bolong wngkha je thai sport je o jaga gari bokhok phaijamani jaga wngkha duronto bai sei kobor thik parakani kesaro bolong bisingo o malkhunga manthakya o malkhung bisingo kun phan manliya nai phede bahai ke sabaijak o malkhung buphang kotor bai sabaijak na je obo wngkha ke nadi o mahai latha bai sabaijak ni o buphang bai gangke chini hastewa nadi salkisi sikangsi o mahai ke chini Radapur PS amchai rogo che malkhung rok khokjak laimani o bahai ke nadi tabuk gobang ma chini hastewa sikok mangkhok bangmani nukjagani phayo tamni bagin gangke chamung hamiano chalaimani bisingtoi o mahai sikok mangkhok belakhen bangkha yang phupari obo nadi malkhung CNG o malkhung kha CNG nadi grade 10 Pyogimali obo un phan karikha mungsa karikha nadi belekhen wana ma singcha om hai chini haste o nadi sikok mangkhong nglai marok belekhen saya namni ke tini om hai nung sikok ni bagai nadi nini besuk nini kinang menakjak om hai malkhung rok sabai sukruk bajagai jeng tai bu phunu gano kerengi tongdi yang tam nadi hoti inkhang ke hari obo sakarok nadi sabjan tlan thambai ka sakarok o gari ni engine ni battery rok sabjan khogitlang thambai ka bebang no mungsa turikha nadi o malkhung ya hari जों tabuk saimani ko bubagra malik sabo tai o malkhung je puro pun khogiti phaimani je nungnai lukurok tam saka khanai nai dinorok ada malkhung khungsa bolong bisingo nadi ore tonggak
bolong bisingom gari nari ekdom bolongo sobai sukrubjak tamni bagui sobai sukrubjak na malkhung ekdom hor bolong nadi tongri bebak nadi sebaijak bolong bisingo tamni bagui o malkhung bolong bisingo sokpai kana belekhan wa nama singsa nadi bolong bisingo mungsa korikha betare korikha tamni bagui o malkhung sebaijak na belani wa nama singsa asuk bolong kuthugo malkhung number ongkha TR01B nadi ekdom common sela ha jaga bo na ya tida khar lai ka hida ini pun hari jaga common bolongo yang ti khar kana ta ekdom yang jaga common chei jaga ekdom common ekdom jaga common nah driver of the boy but har jaro cuma lama tong oi ko lama to babo nadi bolongo ko lama sih boro yang tikus malok sapra khena tana iya iya kemari to boro iya acha dara je o malkhung bolong bising nungmani obo boroni hoite norok nugui o jaga man thake sagari Oh, actually hingkang kabo diponi simi do diponi simi seng bolmoran hoite borok pun khogu tu bulai kya hingka to buai siniang nakapoino sadu parawo champono sadu parawo borok abono kisa o nakapoino borok thutai nai gari rok pam sarang kang kabong ne damage rok kha hingka damage man bising tin flatting jak tire bo kam haikano yang puk bazar phainai sin yang kaisas na hoite yang go garjang kholap tei phainai borok yang phaikya abo ko to sing repair phai bong hatu no sing borok le gari bai sing lo bike bai ko borok pesa doi phaikya abo ke tinin gotana da abo tinin gotana just around 1:30 to 2 o'clock amti rok ni bisingo nangna acha o malkhung ki punchi ko khaida abo ponsi kong no boron hoite khogi do khana borok borok sing je sanamani hingkang ka sino sisar sing samani hingkang ka borok bormurani khoguti phaimani bormurani kitabuk o malkhung no ke bo jaga man phaika abo hingkang ka just tak tamni sanai duronto bai 12 kani kesaro labar bagan bolong bisingo man phaikya je norok je o gari mamani repair phai honi samani nor da repair phai na police o repair phai sing botongo angka police botongo police log login sing botongo or to chung nukha je o malkhung bathak o je subai sukrup khlai jaman jaga bo jaga ekdom common abo ki bom hairok khana abo hangke actually sing mal mata ramani to kisa sing bahike kisa income khlaiman hangke o income no saborok amda hek khoguti phai hangke obviously paran rukulok bo kisa joli jakhana kisa breakdown khlaikana besa sing ke o malkhung buba gara rok tabuk bo jaga abo ke sing semia malkhung no borok tire puncture ngai ora borok khilek lang thangka ka borok lang malian bagai borok omake tapsu jati manje khotana tapano phaya ko malkhung malik chin borok da je malkhung malik he norkom sin borok khorok tam tongo ka gari bisingo sing to nukha nongma ka to borok tongo koidna tong man borok gari borok khorok tam tongo khorok tam na ni jin borok mang da tang yang ke alda borok ni jin borok tongo jin borok mang ni jin borok mang